Vallop Pniid või Pneed mudel valge, white ja black. See black on küll rohkem selline tumehall. Need on siis tekstiilist pealt ja siin on selline veluur või nupuknaha laadne sünteetiline materjal. Nad on masinpestavad ja hästi kerged, pehmed, painduvad igatpidi. Sees on neil eemaldatav sisetalv, mis on sellise kannakõrgendusega või kannakõrgendusega ja väikene võlvitoestus, aga neil on kaasas ka sellised täiesti sirged kõrgenduseta sisetallad. Need on sellised papist võib-olla natukene jäigad, aga on olemas sellised ka. Ja black, see on siis selline hallikas pigem. Nina osal on neil siis kõrgendatud. Talt tuleb siia nina osa peale välja.